Akta iseenesest on ainult instrument ammu ilma kokku lepitud õiguste kaitseks. Ta ei tekita uusi autoriõigusi ega kaubamärgiõigusi ega patendiõigusi ega ei kaota neid. See on rahvusvaheline instrument, kuidas riigid lepivad kokku ja ka rahvusvahelised organisatsioonid lepivad kokku koostöös, kuidas neid õigusi kaitsta. Siin peab olema, need kaks asja tuleb oma vahel lahutada. Üks on nende õiguste sisu ja maht. Ja selles osas ma ei näe kuskil Eesti ühiskonnas mitte mingisugust debatti ega arutelu. Kas või see, kui suures mahus näiteks autoriõigused peaksid ajas ja ruumis kehtima, kas see pidev surve nende pikendamisele on ratsionaalne või mitte, kuidas on piir tõmmatud isikliku kasutamise ja avaliku kasutamise vahel, selle üle me ei debateeri. Aga ootamatult asume me kirglikult debateerima selle üle, et riigid ja rahvusvahelised organisatsioonid kooskõlastavad oma tegevust ebaseadusliku tegevuse tõkestamiseks. Et noh, selles mõttes on see minu jaoks muidugi natukene kummaline. Akta on väga hea instrument, see võimaldab kaitsta autoreid, sealhulgas ka Eesti autoreid. Ja ka nendes riikides, kus seda kaitset täna ei ole, see ei too kaasa endaga Eesti seaduste vähimalgi määral muutmist, et mingid repressioonid oleksid võimalikud. Siin veebis liiguvad kõige müstilisemad vandenõuteooria. Nendes riikides, mis on need vanemad riigid, mis on täna juba, nagu ütleme, kus võetakse autorite õiguse ja seda kaitset kui loomuliku protsessi, seal ei ole see probleem. Möll käib tegelikult nendes riikides, kus omandi õiguse suhtes on endiselt olemas ka arvamused, et no, kunst kuulub rahvale, autorite looming kuulub rahvale, et see peabki olema vabalt kätte saada. Ja sellisena on see kahetsusväärne.